Ananto Babu je aswk kai sal tongsani boktita rimang mang sal sul habri boktita ri pai khai. NC Debbarma bai bahai khe Guwahati thanglaikha, phailaikha, twi ya hai clear wng thangkha tini. Tabuk chini khlaitai tamo hai? Ani bo kaisa khlaitai tongo, norokni bo kaisa khlaitai tongo. Nirbachon mane chonglaimani sai, sabono chongnai. Ang to agi bo onek bochor agi, 5 bochor oro MLA wngwi thangkha hai se, aphuru to khomota kwrwi, aphuru birodhi. A jora 15 bochor cherai rok tabuk 25 bochor, 30 bochor boyos ni wngbai khai se. Mairung kwrwi elaka o khoroktham cherai kokjak kha Tiger Force ni collaborator hisabe. Aboni boroni buma bupha takbo bodol khaya bwle ang siya. Oro onek songram wngkha, bolong song phai oro bwthak phaio, police bo oro phai rutuk phaio. Mai chai tongphuru rogo guli kokjak bai kha, onek ghotona wngkha oro hai. Tabuk phai khna paikha, bolong song bo phailiya, police military bo phailiya, kintu mayung kwthwng phaio, tabuk khe tei kaisa problem wngsa koi. Oroni borok rokni birman kakya kho tabuk. Ang bo haino 20 bochor rajniti tei dophani kok uansukmang khlai to temon manya kho hai se. Uansukmangno 20 bochor lai thang hai se. Tabuk chini thani sep kaisa phai tongkha, Tiprasa thansa wngkha. O sepo chwng chini sak baithang haphang chaloknani khomota chwng manwi mano hai. Norok joto nukha na miya Champahoro chini je jonosobha wngkha, o jonosobha baino proman sara Tripura o Tiprasa rok ahai klai thansa wngkha. Oro chini oro simi hai. Monu o thangdi, Samonu thangdi, haste gwnangwino kintu chini borokni thansa nukjagwi phaikha. Mairung kwrwini borokno ang kwbang kok sanani kwrwi, thajing soito ano phai sapaio, "Sir, oro je lama kwkak mukak rok nono kitsa phunuk rohordi," hinwi bui salaio hai. Ang sakha lama kwkak mukak, abono tabuk ek nombor wngkha nirbachon jora naibo ang mungsa khaimi hai. Oro lama kwkak mukak hai, Bati Moidan bo lama kwkak mukak. Bati Moidan lama kwkak mukak hai, Petramura bo kwkak mukak hai. Sara rajyo no chini Tiprasa rokni lama kwkak mukak. Wansa rok chajak ya wngo chwngno wansa hin sakai. Wansa no tamni sanai ang bo kok khujogwi maya hai. O mairung kwrwi ni kisa thangdi ayang o. Ang to aron bo MLA tongmani hai. Nini Dachura ba Uttor Gilatoli, Kalyanpur, ba o Pradip Rai ni para rogo thangnai di. Bong aro lama hamya hamya phano bong lama hamkho hai. Gudai jora phai kintu borokni motamuti thangna himna lamani bebosta. Chini mokol bwskango nuk tongmle je wansa tongthani khe lama sokpaio, Tipra para phaikheno lama kwmai thango. O poriskar, দেখুন, এটা সাম্প্রদায়িকতার ব্যাপার না, আমি আবারও বলছি, Tripura no dui khondo khe bagwi sipkha hai se. উন্নয়নের ত্রিপুরা দ্বিখণ্ডিত। Ang wansa rokno sao, জাগুন আপনারা, borok bo sichana nangnai. Pradip Rai ni nok jora sorok tongo, abar nini Satyaranjan Debbarma nok khai lama phaiya. Ang Animesh Debbarma, desher neta, MLA bo wngkha hai se. Ani nogo thangna lama se ADC haphang phai se chwng khlai mansi hai se. Miya khe ang bo thangmaya aro hai se. Neta ni samti obostha hwnkhe sadharon jonotani tamo obostha wngkha na. Oro se chwng thansa wngna nangnai hai se. Mo taklai nirbachono puila chini Tiprasa rok Agi Soitto song ano kom khe jalok kha bai te. Sir, ata dengno no, jut dengno, tamni jut. Ang se joli ma swngo, tamni jut. Borok khe sao jut wngya hwnkhe, wansarok vote riya hwnkhe fail wng thanai. Kintu taklai ang nukha, 21 tarikho jokhon nirbachon ghushona wngo, chwngno jokhon Delhi nungwi tlangkha BJP ni netarok, chwngno sakha aphuru, norok bwswk rang nang sadi, songkha simi sadi norok. Chwng jodi 1000 koti sakai, 1000 koti horlai phailai mankha. Kintu nongo Greater Tipraland abono kisa side o tondi hinsa bai. Kintu Maharaj saka, rangno se chwng side khe tonmano, chini Greater Tipraland khe chwng bwskang twi tongna nango. Karon abo wngyani bagwino 70 bochoro Dosoroth mukhyamantri wngkha, bo sao, nongno mukhyamantri nai, are chini borok mukhyamantri wngkha ble Dosoroth. Dosoroth Deb mukhyamantri wngphuru oro tini YouTube o ani boktita sarokjaknai. Hasteni joto takhuk bukhuk chwngno sao, Tiprani bisingo mukhyamantri wngkha Dosoroth Deb. Bo je somoi mukhyamantri wngo, bini Bidhan Sabha elaka Ampura aphuru hor rijago hai se, nok pogwi ta thang. Kutnabari sokchajago, tamo lab tong mukhyamantri wngwi sadi hai se. Ha? Dopha thansa kwrwi mukhyamantri wngwi tam khaikha hai se, kichu khai maliya. Chwngno sao, bwswk rang nang sade, ano bo saka direct bumung koi hai se. Ha? Party ni bagwi alada, nong bagwi alada, bo netan bwswk rinani abo sade, chwng tlang tunre. Chwng saka chwng aboni bagwi 20 bochor chayai ningyai kumir rok twi maya harpego hap tongma hai khe chwng tak bo klai tong khai. Chini asa tamo mo hao chini sason mangnai. Phatar borok phai chwngno sason khaima nungkai. Chini hao chwng sason khaimaya deba? A kok borok sai. Prothom bar an life o, an jibono ang nukha. Tiprasa rok taklai chwng Delhi thangphuru hazar hazar borok chwngno message rwkha. Saka khobordar BJP bai ta thokokjak di, ata tang di. Ang aphuru hwnkha, yes, Maharaj no hordiboro 25 tarikh ni hordibor 1:30 jora BJP ni neta rok bai meeting kha, ang Maharaj saka, look, bahai klai chini hani borok rok mokol pakha sisakha, first time in the history of Tripura, Tripura politics, Tiprasas are telling not to make any alliance with National Party. Karon mo borok rok chwngno IPFT no thokok twi thokoknai. IPFT ni thokokjaknai neta khoroksa to oro ton tongo, Ananto Babu hai. Ha? Kom khe thokokjakliya bo 1 koti 30 lakh rang bangra kugwi keku keku bal NC nogo tun rwkha. 1 lakh rang sanma se 1 lakh to maliya bo. Hwnkhe IPFT khaiwi sobche thokokjaknai bisingo khe 1 nombor list o tongo chini uncle Ananto. Bo hai thokokjaknai tei khe buile kebo MLA wngkha, kebo montri wngkha, ha, kebo block ni chairman wngwi mota moti nok huk rok milik chrom chrom wngbai khai se. Bo khai tak bo raini tupi thubui tak bo sai ma tongkho je chini hapang ma tubunai. Tangwi amtwi wnglai tongkha bai. Tangwi wng hwmale chini borokni manthai tongthai chini thani kwrwikha. Mayung. Mayungni beparo ang ma sa, angbo kirio mayung. Chini madam Binamala thajin sa, oro da boktija lai tongnai hini ano phai sa tangba. Oro mayung phai himle. Hin sama chini Khogesh babu sao sal kwthang kwthang khe phaiya bo. Jora tongo mayung phaiman bo. Are mayung, mayung no, abo borok ya ble, nwng mayung no nugwi, o mama ano kun ta khai hinwi mayung bai kok de buji lai no ba. Ha? Borok, borok jeswk gunda, jeswk bodmais no phano, kuno somoi khulum kabok khlai, mukti bai kungti bai phunuk khai, lathi phung phung dam phan ri ako bwtharna no bwtharya khiklai klang bai. Ha? Nwng mayung no, o mama o dapra nungwi, kono no ya ya karno ba. Bahai khe ma tonglai kha oron borok. Mano mayung kwthwng no bo sichingo chop sibmani Amtwi bebosta tong, Assam o tong. Hakchalo thangna nangya. Mo mayung theke mukto wngnani hwnkhe chini sorkar nangnai. Mudda kok hai. Ayang phang guri phaidi, ayang phang guri phaidi, sak baithangni sorkar nang. Ebong khnatokmani kok, ang khub khnatokjago tabuk. 42 ta seat chwng bwchalaikha. Uswkang Aaj Tak channel saka, 21 ta o Tipra Motha bohu matrai borok oro joy wngnai ebong baki seat o bo borok agugwi tongo. Abo ani kok ya hai te. 720 jon, 720 jon borok Tripura o habwi borok pura survey khlai, somikha khai miya aichugo ekta report sarok rwkha. Aro ri rwkha waisa Tipra Motha 34, CPM 8, Congress 4, baki BJP. Hwnkhe je borok rok agi at at wngya khai Tiprasa GDC maya hwnmani tini thansa Tiprasa bahai khai 34 ta GD nan pothe thang tongba. A thansa o se tongdi. Oro takbo khitani swtwi kebeng ahai da bugya rwlai terwi oro chwngno vote rwdi hinwi tongna bwle the the ba bai khe oro phai. Buini aro khai door to door khai bo, door to door, door to door wngkha Ingraji bai. Doglam, doglam bo mano Ingraji bai door to door hwno. Door to door borok khai ba Agartala sohor rok se khaio. Aro kebo BDO ni chakri khaio, kebo police officer, meeting nungkhai phaiya bwla borok. Are ami ekjon DM, ami ki meeting e jamu naki hai hinle. Aborokno koinan bagwi DM sahab ano vote rwdi hinwi sohoro se door to door khai. Aro oro ang bai batai lainai, bo kha o Asaram bari se, ayang Bwkra bari o Madram bo door to door chengma aron kogwi se maya khubo, matro te 2 din se nirbachon prochar hai. Ano jokhon chini Bachaibari borok saka door to door choli tongo, borok man Bwkra para Madram ni kogwi se maya khu takbo. O, bo door to door khai tongthong, bono kun ta khaidi. Sara Asaram bari door to door khaimani khai 2030 sal nangnai bini. Ar aphuru nirbachon no paithanai, joto paithanglainai, bo door to door khai tongnai. Abo mai kwrwi chwkap naglai tongmani no soljago ang hai. Mai kwrwi kwrwi kha aro nwng. Musuk bai jeswk phano sapung hopung basi tamwi bengdi. Chwkap se choi thangnai o musukni yakorai nangwi aro te mai phailiya hai. Tabuk chwng bai batai lainai rokni obosta aro thang sogwi kha hai. Ang norokno sao. Norok ano agi sinio, tini sinio, khwnap sininai. Mo ani kok ya, mo Tiprasa rokni kok. Asarambari kendro o taklai Tipra Motha minimum 20,000 vote ni bebodan bai chwng joylab khainai. 100, 200, 1000 ya. Kwrwi ble sara chitro poriskar clear hai. Tabuk kok wngkha oro BJP sio borok vote rima bai bokte jidi liya. Jokhon gwnang batai limang, batai limang, khoroksa tei khoroksa mesen me phuru khe tam khaiba, takhum bokhorok rok manphung mai khe to. Montro sontro shokti ri di ble, wamtha chalan rok hai te. Chin borok bo kom ya hai te. Gwnang batai le wngya khe waisa bai musuk dap khiklai swprak tha rw hai te. Tak BJP bo haino. Bo tei dadak sidak tei Tipra Mothano pailiya. Tabuk bo huijagwi de mungsa swk khai mano abo chesta. O chesta tamo wngman, ar se ma thangnai. Ek nombor chesta wngmano voting machine, vote rijak voting machine tuwi o botol twi kuplungo jeswpa twi ludi, twi ba bag lai chin twi hapglak ble, agin je twi twi tongnai. Emon voting machine twi ri phaikha jeta vote rijak. Sotyoranjan thangwi mwnwi twtwi sida nistanda hinwi vote ri phaikha, abo khe artha thangliya hai te. Bini agi rijakno abo nung thanai. Goni phuru khai sap bongmang kok phaibainai. Abo theke bahai khe mukto wnglainani. Abono se chwng ma uansuk. Prothom no chini polling agent rokni training ma rwnai chwng. 14 tarikh o chini training. Bahai khlai voting machine no Ekdom botol khali. Ahai kai khuklai naimani a system no chwng phwrwngnai. Number one. Number two wngkha, vote cholakalin prai somoi nok khwnanai voting machine bokhorok tungjagwi bokhorok kharap wng thang, mane machine nosto wng thang. Ba, ayang sorgo saka o bichar khaijak kha hwnta Ishwar bai. Hwnkhe ba thik ase, Rajiv Gandhi agi rajniti khai phuru chaya kam khaiman bagwi pas ber ridi bono khichlango nai. Hwnkhe ba pas ber khichlango nai rima se sajai gei musu mwnwi pho. Hwnkhe ba Ishwar bo wanajak hamle. Aswk raidang kotorma bai rima se aya hinwi se bo musu mwnwi tangwi swngdi bono. Swngma sapo abo ani khichlang ya bwle. O Pakistan ni president khoroksa bo bo ahai buma peri thwiman bini khichlang ano ro fit khai tu phaima se. Omo haino chwngbo phainai chongmari o borok jeswk phano nokol voting machine thebai tongthung, chwng mwnwi tong mannai jodi 10 ta ni bisingo vote rwlai tong. Ar tei kaisa formula oro wngnai, hothat khlai borok police military ni besopan siya hai te. Oro je tabuk police military phatar ni phaikha, ক্ষমা করবেন আমাকে election commission, কিন্তু কেউ কাউকে বিশ্বাস করতে পারে না। Bihar o amtwi gotona wngkha agi. Indira Gandhi pradhan mantri tongphuru Bihar o CRPF ba Central Force rok porjonto Congress ni pokkhe vote rwkha hai te. Abono bo chwng sokto hate mukabela ma khainai. Bo silai twijak phan jodi vote rwna phaikhai, bwrwi rok ekdom chango ri khai rwsami tlangwi ma swprak lainai hai te. Force khai bahai no butam ri man ba, abo wng mano. Chini jubok ebong chini mohila rok vote paiya sak a vote kendro no chwng nojoro ma tonnai. Ebong rwsami ready tondi. Rwsami ready rahega, कोई आके vote centre में अगर वोट देने का कोशिश करेगा, rwsami का बारी खाएगा। बस, सुजा kok hai. और उत्तर प्रदेश से आया, मुर्दा लाश फिर उत्तर प्रदेश में जाएगा, जिंदा नहीं जाएगा। Bwtharwi no dead body no rohornai chwng hai. अगर किसी ने ऐसा कोशिश करेगा, हम खत्म कर देगा, aro no. Chwng bui. Abo norok ready tong de. Borok si paikha oro BJP tei jidiliya. Omorok se chwng kaida khlaima khainai. Candidate no ta sare sa mangso se ma chaliya, bithi cha, mithi cha. Abo tongra de hai te. Thansa o tongra de, o bithi chanani. Site chuwak hek hek thasingo. Bo ano phaisa ban sori ekdom chaliya. Yang khai sida hek hek bini se sori chaliya. Ha? Osusto borok da aswk khe nwngwi. Ang pocket o se khisigwi tong phai kha yang ni. Ari ang kha kamo saban bukur puk tong ne. Naiba bini yak tam khai nwng ma chan sori bini subida yang kisa klang di hin sabai. Amorok amo bad rwkha tam. Community partygotoভাবে যেভাবে chwng vote porichalona khaio, a line o ma tongnai takhukrok sokto hate mukabela khai naidi. 2 tarik March jokhon vote bakso khuluknai, Tiprasa prothombar thangnai 75 bochor lai thangmani pore chwng puila tongthok lainani kaisa chance mannai. O chance no tubunan bagwi chini Bolendra Babu theke arombo khlaiwi Soitto hai bororok jotto chini warriors rok mairung kwrwi kamino mairung gwnang hinwi simnan moto a jaga chwng ma thang. Mairung kwrwi bumung rok bo tabuk dino abo thik liya hai. Ha? Omo no kisa, are ang nongno sai khen, ang khe onek somoi lachiyo. Ano sao, "Sir, meeting khai pai di," boro ma tola kwrwi. Ari, ma kok de omo. Kubui da nong paran bumung tola kwrwi khe. Ang swngkha tam tongla. Ahai rok, o bumung rok chwng ma swlainai. Omo hai bai wngya kho. Bumung rok kisa misa thik thik bumung chwng ma pharlai sinai. Ari, agi rogo chin Borok bo chini nana dabura namalo bumung phallaimani. Koto khumbar, koto haswk, nokha koto bumung kaham kaham ri mankhamu. Pungkhiti rok hin phalwi no. Ulo khai torwi bumung sarai kha, lachijagwi. Abo bumung buma bupha ri rimani abono swlaina boya. A level o thang sokbaikha. Are bumung rok, bumung rokno kaham khe chwng pharnani nango. Elakani bumung bo mairung kwrwi no teibo kaham kuno kichu ma khlainai chwng unnotini bwkhago twlangwi. Ang jubokrok sanani muchungo, manthai sannani bo nini kaisa jaga nango. A jagano vote rwi chwng ma swnam. Nok khna khna. Ang bo onek jaga boktwita ri ma sao. Tini bo chakri rijakya, khna bo rijakya khe 40,000 chini borokni manthai backlog post tabuk khatijak. ADC o simi se 8,500 hai. 40,000 jodi chwng salaikha je 1.5 bochor bisingo chwng rinai abo. Protekta village o ek ekta village committee bisingo 60 theke 70ta chakri sokpainai, kom ya se kintu. Ekta village o 60-70ta chakri klai khai ta, a gram kintu raktho tong thanai hai. Agi Rothindra master, Subendra master hwnma bai se chukidar o raktho tongma thangla hai deba. Naba 50, 60, 70ta chakri protek VC o Tripura gwnang klai khai de. Chwng kintu raksai thanai hai. Abono manna hwnkhe jubokrok agami tei 16 tarik, tini bwswk, tini 12, 13, 14, 15, 16, ei 4 din, protek second norok warrior rok tak fight khaidi. Mo 4 din ni chini lorai, ani jibon, nongni jibon, Tiprasani life no change khai rimano hai. Mo life changing game thwng tongo chwng hai. Bini bagwi takhukrok, norokno ang kwbang kok saya. Tei bo ayango hajanga o. Abo hajanga, bwtwi khe bo hajanga. Tokni janga wngo, pharukni janga wngo, abo hajanga. Aro thangnai, chwng boktwita rinai aro bo. Mairung kwrwini borokrokni proti ani biswas tongo, norok sob somoino desh tei jatni pokkhe norok bwchakha. Norokni birman abo chini bo birman. Chwng birman no kati rwlaina hwnkhe 1800 vote ma rwlainai. 1800 bahai khe vote rwlainani phwrwnglaidi. Bishes babe jara mokol nukya bura bwrwi chwkrok. Norok kuai bata rutugwi mano hai khe kopromwi, kintu vote le kopromwi ri maya, abo nai ma rwnai. Norok mokol nukya hwnkhe nong logi borok tlang thang mano. Borok tlangwi thangkhai officer bising swngnai, bwrwi chwkrok thangkhai se, "Didi, koi vote diben?" Besi sana nangya. Khe khorang swnamwi anaros sakai nung bai. Hwnkhe no anaros o klainai. Klai khai vote rwlai chwngno hazar hazar vote bai Tipra Motha, Bubagra tei ano joyjukto khlaidi hwnwi kobogwi ani kok ang oro mwthaksino. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.